Apabila pelungguh sembahyang, apabila pelungguh mengulu, inget, sai saq suruq tengulu? Allah. Apabila pelungguh sembahyang, sai saq suruq sembahyang? Allah. Aden merasa eleq aten teno saq suruq tengulu, saq suruq sembahyang Allah. Laguq apabila leq aten pelungguh merasa saq suruq tengulu, saq suruq sembahyang tuan guru, berarti masih ada unsur kesirikan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi hadana lihaza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalam ala nabiyyina wa rasulina wa syafi'ina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. La haula wa la quwwata illa billah. Nastaghfiruka wa natubu ilaika ya Allah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa farrij an ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warham ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wansur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin. Bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengajian, jamaah pengajian Isra dan Mi'raj, laki bini yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam mangkin pengajian tiang pelungguh sami adalah masalah perjalanan atau kelampan perjuangan Deside Nabi leman Masjidil Haram tipaq Masjidil Aqsa, langsung tembus ke Sidratul Muntaha, bedait kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melalui peristiwa Isra kance Mi'raj nikelah Deside Nabi ie caren berguru tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari ndaq deparan Nabi, sengan saq jari Nabi bu bare-bare neq hebat. Bare-bare neq apal Quran, bare-bare neq cerdas pande, bare-bare neq lueq ilmu. Begurun endah Deside Nabi. Laguq sai jari gurun Deside Nabi? Gurun adalah Allah. Allah mursidnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. 23 taun Deside Nabi mendapatkan tarbiyah ilahiyah lekan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selama 23 taun nikelah ie kengoneq Deside Nabi teican wahyu isiq Deside Allah, araq saq melalui malaikat Jibril, araq saq ndeq melalui malaikat Jibril alias langsung. Itulah yang terjadi, yang secara langsung nikelah saq terjadi eleq malem Isra kance Mi'raj. Jelas ni, ibu-ibu, nggih? Nah, jari Nabi pun beguru. Sai jari guru Deside Nabi? Allah. Bu, apalagi tiang pelungguh sami wajib searan beguru, wajib searan sekolah, wajib searan ngaji. Kewajiban ngaji, kewajiban beguru bersifat individu. Mbe kenen individu? Bersifat pribadi. Selama dengan nika aku dirin beriman, maka wajib searan ngaji, wajib searan beguru. Napi tujuan te ngaji, napi tujuan te beguru nike? Adeq saq kenal Allah, adeq saq kenal diriq tejari panjak Allah. Ndeqn tujuan teq beguru, ndeqn tujuan teq sekolah, oh, adeqn lueq kepeng, adeq kejari pejabat, adeq kepenter, adeq tehormat, adeqn lueq pengiring, adeqn lueq pengikut, adeq molah jual otak musim caleg lemaq. Ndeq maraq niki. Nggih. Waalaikumsalam. Silaq Pak Caleg kan. Jari tujuan teq beguru, tujuan teq ngaji nike adalah untuk napi? Untuk agar tiang pelungguh kenal Allah beserta kenal diriq jari panjak Allah. Subhanalladzi asra bi abdihi. Sengajen Allah Ta'ala asra bi abdihi, ican Deside Nabi Isra, adeqn kenal, adeqn taoq diriq jari panjak Allah. Mengenal diri berarti itu. Eleq ayat bi abdihi untuk mengenal diri. Adeqn Deside Nabi kenal diri menjadi nabi, kenal diri menjadi utusan Allah, kenal diri menjadi hamba Allah. Nabi ente doang cocok jari hamba Allah. Tiang pelungguh ndeq cocok jari hamba Allah, hamba hawa nafsu. Tiang pelungguh cocok jari hamba harta benda dunia. Silaq lamun dunia suruq tejaq ado, ndaraq idap 2-3 jam. Boye film ibu-ibu lamun setengah jam jaq ado, nyumpaq tuah. Angkaq jalap lalo ungkah uni, nyumpaq lamun setengah jam. Ah, adeq jangker-jangker weweh nganga saq baruq puas. Laguq andeqkan pelungguh zikir, andeqkan pelungguh sembahyang setengah jam, apalagi neq sejam, apalagi neq 2 jam. Aduh, ndeq yakin ni dah. Berah. Kecuali jamaah-jamaah umrah, kecuali jamaah-jamaah saq terawih leq Masjidil Haram, Masjid Nabawi jaq, masya Allah. 2 jam sembahyang tahajud, Bapak Tuan, ndaraq birun lelah-lelah. Ampuq ruen. Puniki jamaah tiang pelungguh saq leq Lombok, lebih-lebih leq Gerompong jaq ado. Terawih doang ndeq malulus. Coba silaq sai jari imam te, coba adeqn ntan jari imam, angkaq te ndeq tekomen no. Langsung te laporan jok ketua masjid. Sai angkat jari imam no, ustaz no, kepilu entan, ndeq tao aran dengan uleq begabah, ndeq tao macem jari alasan. Nikelah keadaan tiang pelungguh. Mbe tante cocok, mbe tante pantes jari Abdullah, panjak Allah, tatkala tesuruq gaweq perintah Allah, males, apa namanya, keluh kesah, lueq alasan menghindari de jamaah sami. Laguq lamun gaweq masalah-masalah saq lainan, masalah dunia jaq, masya Allah, 2, 3, 4, 5 jam ndeq beridap. Mawanan nike, Deside Nabilah yang diikrarkan, yang dipublikasikan, yang diceritakan oleh Allah di dalam Al-Quran sebagai hambanya, sebagai hamba Allah. Tiang pelungguh hamba Allah endah uni teparan diriq te. Laguq nyate-nyate lueqan tan menghambakan diri kepada harta benda, pangkat dan jabatan, dunia beserta isi-isinya. Nggih. Nah, nike wah contoh saq maraq baruq. Ndeq tekawe sembahyang subuh 15 menit. Sai yaq kawe, angkaq te ndeq ngandut. Ndeq tekawe sembahyang sampai berjam-jam. Cuma leq Masjidil Haram, Masjid Nabawi doang badeq ketaoq dengan kawe. Sembahyang tahajud 2 jam, leman jam 2 sampai jam 4. Periak buya saq toaq-toaq nu kaye nyusur ne dah yang sujud tenuh. Karena ngoneq sujud pelungguh. Jadi isin sampai 2 jam nu adalah karena selapuq ngoneq. Bacaan siri adeng. Lamun terawih sekitar sejam setengah. Bu bacaan jelapan. Ruku sujud semendaan. Misal maraq niki. Lamun leq terawih. Allahu Akbar, setelah baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. Delapan tane mace. Laguq bareh papah tahajud jaq dong asiq-asiq entan. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. Ngagolan sekediq, ie sin belo. Berukun bareh ngoneq, rukuq endah sampai 11 kali tebace. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. Baruq سمع الله لمن حمده. Sujud endah meno. Ndeq telu kali. Sampai 11 temace baruq te Allahu Akbar. Laguq meno ruen dengan saq sepengengat, ndeq bau beh siq tengat. Misal saq leq baris, ndeq bau beh. Aduh, toaq siq keruaq kengkah. 7 kilo lauq, 7 kilo daye, 7 kilo barat, timuq bat, masih naraq dengan to milu. Iya, jauqan siq keruaq berarti. Keruaq paling laloq 4 kilo. 5 kilo keruaq. Berarti leman Sakra, leman Pegopen Kondang, apa? Leman Gunung Rajak lah. Masih naraq dengan. Sang araq jage toaqan endah. Nutot lemaq cerite batur-batur saq mudi-mudi taq noh, beda maq abot lah tu. Pire kilo ya, kurang lebih 7 kilo. Pire jam lamun lampaq baruq dateng leah Masjidil Haram, sejam setenge. Ya Allah. Sejam setenge lampaq leman hotel toq mondok baruq sampai leah Masjidil Haram. Ndeqman sampai dalem. Iya, toq ma. Iya, toq ma. Laguq dakaq meno, masya Allah. Kelebet doang ruen dengan, iya kene kite ya. Kelebet nikmat ruen, nggih. Karena tican nikmat isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi tiaq kita kembali bahwa Deside Nabi Isra kance Mi'raj nike hakikat adalah neq lalo beguru, neq bedait kance mursidten, yaitu Deside Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala nikelah mursidnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dengan mursid, dengan guru nikelah bisa kita mengenal Allah dan bisa mengenal diri sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ape tujuan wajib kenal Allah, kenal diriq tejari panjak Allah, adeq tao bedean diriq tekance Allah, ndaq depadean diriq tekance Allah. Allah ndeqn bejumat, tiang pelungguh jaq panjak Allah, silaq wajib te bejumat. Allah Taala ndeqn pete rezeki, laguq bun ican tiang pelungguh sami rezeki. Tiang pelungguh wajib lalo pete rezeki, lalo nambah, lalo bekuliq, lalo ngajahan, lalo ngeladen, mbe tat saq tao. Allah Taala ndeqn kelor, ndeqn anu, ndeqn butuh aiq, ndeqn butuh nasiq. Tiang pelungguh jaq ndaq, sesaleh-saleh tesilaq. Dakan 3000 tat wirid bilang malem, cobaq ndaq ngenem. Cobaq ndaq benasiq, ndeq niniq. Kelas nabi dan rasul pun butuh kepada aiq, butuh kepada nasiq. Ialah hikmah, ialah tujuan tesaq aran wajib kenal Allah, kenal diriq tejari panjak Allah. Adeq tao bedean diriq tekance Allah, ndaq sampe padean diriq tekance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallazi asra bi abdihi. Bi abdihi adalah pengenalan diri bagi Deside Nabi sebagai hamba Allah. Minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Sampai firman Allah, Linuriyahu min ayatina. Adeqn kenal, adeqn wikan, adeqn taoq ruen keagungan kekuasaan ayat-ayat Allah. Berarti di sanalah untuk mengenal Allah. Tujuan Isra kance Mi'raj nike agar Deside Nabi mengenal diri. Tugasnya seorang hamba Isra, bukan tugas Allah Isra. Tujuan Isra kance Mi'raj adeq Deside Nabi kenal diri. Tugas seorang nabi, tugas seorang hamba Allah Mi'raj, bukan tugas Allah saq aran Mi'raj. Jelas nike? Nah, jadi nikelah hikmahnya, nikelah pelajaran yang tiang pelungguh sami harus pahami di balik peristiwa Isra kance Mi'raj nike adalah hakikatnya untuk Deside Nabi mengenal dirinya dan mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai Rabbnya. Buq tugas kewajiban tiang pelungguh sami mangkin endah maraq nike. Nggih? Kewajiban tiang pelungguh untuk kenal Deside Allah, untuk kenal diriq tejari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila tuah taoq diriq tejari panjak Allah, semel tendeq gaweq perintah Allah. Kan maraq nike. Lamun tuah akuq diriq tejari panjak Allah, semel tekire-kire tinggalan perintah Allah. Ndeq semel. Apabila araq taoq diriq, kenal diriq jari panjak Allah, laguq bun tinggalan perintah Allah, berarti pengakuan nike bersifat hampa. Pengakuan nike bersifat kosong. Ajaqan, silaq base kasar. Ajaq-ajaq pengakuan nike. Ndeq teakui isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaq ndaraq entan mele patiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kewajiban tiang pelungguh untuk taoq diriq beserta kenal Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila pelungguh sembahyang, apabila pelungguh ngulu, inget, sai saq suruq tengulu? Allah. Apabila pelungguh sembahyang, sai saq suruq sembahyang? Allah. Adeqn merase eleq aten teno, saq suruq tengulu, saq suruq sembahyang Allah. Laguq apabila leq aten pelungguh merase saq suruq tengulu, saq suruq sembahyang Tuan Guru, berarti masih ada unsur kesirikan. Sirik kuning teparan. Ie teparan sirik khafi. Ie teparan sirik kodeq. Ndeq sampe sugul lengan iman, tetep temauq pahale, tetep tejari ahli surge, laguq ndeq tebau bedait kance epen surge. Itulah resikonya. Lamun tekembe, lamun tegaweq sopoq ibadah, ndeq de karena Allah, karena tuan guru, karena ustad, karena lile, karena semeton, karena terpakse, selapuq neno adalah tergolong dalam orang yang sirik, tapi siriknya khafi. Ndeq sirik jali. Lamun sirik jali, sirik saq beleq nike jaq langsung kesugul langan iman. Lamun wah nyate-nyate nunas, sujud, nyembah tipaq batu, tipaq jelo, tipaq api, tipaq lolon kayuq, wah nyaten ie aran sirik jali, wah nyate-nyaten sugul lengan Islam. Laguq apabila tiang pelungguh, tatkala tegaweq perintah Allah, ngulu, besedekah, puase, zakat, haji, umrah, sembahyang, ndeq karena Allah, karena selain Allah, namanya sirik khafi. Tetep tegaweq, wajib tetep gaweq. Mauq tedose, ndeq mauq dose, mauq pahale bahkan. Jari ahli surge bahkan, cume sekeq akibaten. Ndeq mauq bedait kance epen surge, yaitu Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, gara-gara eleq aten teno masih menyekutukan Allah. Ileq Al-Qur'an tejelasan. Faman kana yarju liqa'a rabbih. Sai-sai saq mele, sai-sai saq kayun bedait kance Deside Allah Taala leq sorge, aden amalan saq due. Falya'mal amalan shaliha, aden gawe amal-amal soleh. Gampang amal-amal soleh. Pelungguh betelekung wah amal soleh. Pelungguh betangkung amal saleh. Pelungguh mandi beramal saleh. Pelungguh sembahyang beramal saleh. Puase, zakat, haji, sampai tindoq tedem pun lalu nambah pun termasuk amal soleh. Laguq lamun lalu ngerampok, lalu nipu, nauzubillah, lalu berzina, nauzubillah. Bukan namanya amal soleh, amal toleh nama. Jari amal soleh nike ndeq berat laloq, laguq saq berat adalah saq due, nomor due. Wala yusyrik bi'ibadati rabbihi ahada. Ndaq bae araq kance sekutuan Allah eleq ate. Ie saq berat. Sai saq kayun, sai saq bau bedait kance Allah Subhanahu wa Ta'ala lemaq leq sorge, pertame dengan saq beramal saleh, saq kedue adalah dengan saq wala yusyrik bi'ibadati rabbihi ahada, dalam setiap ibadah sabun gawe, ndeq nuah araq niat hajat, ndeq nuah araq karanaan selain Allah. Sulit nane paq merebut. Misal pelungguh mangkin tumeman leq masjid, "Assalamualaikum warahmatullah, Bapak Ibu yang tiang cintai. Insyaallah lemaq aru asar. Lemaq aru asar, araq syekh dateng lengan Mekah nunas, sai-sai pe kesempatan dateng sembahyang berjamaah asar eleq masjid." Berangkat pelungguh melekang gedeng. Pelungguh dateng jok masjid. Berjamaah jok masjid karena Allah atau karena syekh? Karena syekh. Soal eleq angen enu, oh, syekh yaq dateng nani. Oh, ndeq ke lalu nambah. Oh, syekh yaq dateng nani, ndeq ke lalu buruh. Oh, syekh dateng nani, ndeq ke lalu belayar. Pelungguh dateng karena syekh, ndeq karena Allah. Berarti nike termasuk menduakan Allah. Berat atau ndeq? Lah berat nike. Tiang doang ndeq man bau amalan. Laguq mudah-mudahan sebab saq taoq, ie sebab temauq ngamalan. Berat yang namanya gaweq selapuq perintah Allah karena Allah. Masih naraq doang keranaq tiang pelungguh. Rajin tebace Quran, ape ni niat adeq murah rezeki. Sembahyang duha adeq lueq kepeng. Bedoe adeq tekabulan hajat. Jari ie buteq gaweq perintah lamun araq upaq. Lamun ndaraq upaq mule ndeq mele gaweq. Makanya Syekh, menapi namanya, Sa'rawi, Mutawalli Sa'rawi, salah satu ulama ternama di Mesir, beliau memberikan nasihat, "La ta'budullaha liyu'ta." Dendeq beribadah tipaq Deside Allah semate-mate meq harepan upaq, harepan pahale. Laguq teq beribadah tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala liyurda, adeq temauq reden Allah. Reden eno saq tepetaq, ndeq pahale eno. Laguq ndeq salaq pelungguh beribadah karena mele pahale. Ndeq salaq, kena. Nggih? Laguq cuma napi? Cuma resiko neno lemaq, eleq akhirat, burung temauq bedait kance epen sorge, yaitu Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan sudah sering tiang sampaikan di pengajian niki, ndaraq atasan malik kance nikmat bedait kance Allah. Bedait kance Lailatul Qadar sungguh-sungguh luar biase. Laguq lebih luar biase malik lamun tebau bedait kance saq epen Lailatul Qadar, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teq tame sorge sungguh-sungguh luar biase, laguq lebih luar biase malik apabile ente bau bedait kance epen surge, yaitu Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaraq nabi, ndaraq rasul bau bedait kance epen surge selain Deside Nabi. No kesengket, Bapak Ibu. Ndaq teparan enteng-enteng. Ndaq teparan ringan-ringan. Ndaq teparan jamaq-jamaq saq aran bau bedait kance epen surge nike. Nabi pun ndeqn bau. Enggaq-enggaqn saq bau adalah Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiang pelungguh napi tegaweq leq bawon dunie adeq tenasipan bau bedait kance epen surge, "Falya'mal amalan shaliha." Gaweq amal soleh, berucap ucapan saq solah, berpakaian pakaian saq solah, berateangan bepikiran saq solah, bergaul dengan pergaulan saq solah, mangan ngenem dengan makan minum yang solah, beribadah, beribadah saq solah. Barulah yang kedua, "Wala yusyrik bi ibadati rabbihi ahada." Ndaq mbai peduaq Neneq tatkale enteq gaweq perentah Allah. Ndaq tebekaranaq karena Allah, ndaq karena pahale, ndaq karena surge, ndaq karena takut nerake. Nah, sire atas nenu. Sire atas pengajian tu ketu. Lamun te masih karena surga neraka pun ya masih ndeq karena Allah aran Ustaz Fatana. Sementara tiang pelungguh laguq tetep nggih ndeq salaq, enget-enget ndeq salaq. Ane saq pelungguh ndaq salaq terima. Beribadah karena surge, ndeq salaq, kena ndeq mauq dose, tame de surge. Beribadah karena takut nerake, ndeq salaq, kena ndeq mauq dose, tame de surge. Laguq bedait kance epen surge no, liqa'a rabbih, syarat mauq bedait nike harus beramal soleh, wala yusyrik bi ibadati rabbihi ahada. Buq berembe upaye, berembe care tajah tisiq Nabi ente nike saq perlu pelungguh-pelungguh wikan. Ape usahe, ape amalan saq tegaweq, adeq tesaq dalem rangke enteq gaweq, dalem setiap tegaweq perentah Allah, adeq ndaraq unsur kesirikan. Adeq ndan bae araq niat hajat tujuan selain karena Allah. Berembe te care? Care tajah isiq Deside Nabi adalah adeq te berpikir, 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 berpikir yang bisa melahirkan zikir. Dengan tujuan napi? Apabile wah araq eleq aten teno Allah, otomatis saq tegaweq isiq awak te bareh karena Allah. Pelungguh saq dateng juk masjid karena seh baruq ape leq angen te? Seh, seh, seh. Sehingge awak dateng juk masjid karena seh. Pengumuman leq masjid, Bapak Ibu, lemaq aru pengajian, ingga Zohor, kance pembagian sembako. Mbe leq angen te kire-kire? Sembako, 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 sembako. Dateng juk masjid berarti karena sembako. Laguq lamun leq aten Allah, Allah, Allah leq angen, insya Allah segale ibadah, segale perentah Allah saq tegaweq, aten te nike merase beridap karena Allah. Oleh sebab nike, care tajah isiq Deside Nabi dengan cara berpikir, merenung, itulah yang diamalkan oleh Rasul. Nikelah yang diwariskan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, agar tiang pelungguh berpikir, merenung sebagaimana halnya Nabi berkhalwat di Gua Hira, di Gunung Nur, Jabal Nur saq araq leq Mekah, guen aran Gua Hira. Ye, taoq Deside Nabi berpikir, merenung, berkhalwat, menyendiri, berpikir seperti nikelah, merenung seperti nike, atau berpikir seperti nikelah yang bisa mewariskan, menjadikan ate angen pikiran tiang pelungguh sami untuk berzikir. Apabile tuah mampu berzikir, atau base konten saq leq angen te adalah Allah, segale pegawean-pegawean, segale perentah-perentah Allah mesti enteq gaweqn karena Allah. Sengaq eleq aten tenu adalah Allah. Laguq apabile eleq aten tenoq seh, otomatis napi saq teq gaweq karena seh. Laguq inget ndeqn salaq no, paran ndeq salaq pelungguh, nggih. Ndeq pelungguh salaq. Kan cuma mangkin adeq saq mi'raj untuk naik kelas. Kan ie tujuan saran ngaji, adeq saraq perubahan, adeq saraq peningketan. Ndaq saq maraq bengan, maraq bengan, maraq bengan doang. Masih beribadah hanya mengharapkan pahala. Masih beribadah hanya takut tipaq nerake. Padahal nerake no kan nerake Allah silaq pelungguh. Sai pen nerake dah kamu. Surge sai pen, surge Allah. Tiang pelungguh sai piaq, panjak Allah. Apa masalahnya? Dia dah bingung, bingungan, pengajian bingungan yang nggih. Engoh nah silaq. Pengajian menengan ni. Dia ndeq terima nggih. Nggih, tiang lanjutkan jamaah sami. Jari, nikelah care usahe saq pertame saq tegaweq, adeq saq bebas leman sirik khafi nike. Adeq saq bebas, ndaq bae gaweq pegawean perentah Allah selain isiq karena Allah. Berbeda care baru, berpikir yang bisa melahirkan zikir. Pikir, ape tepikiran, lueq laloq. Pelungguh ngalaq-ngalaq, eleq bale peteng, tendeng. Mikir pelungguh. Leq mene doang ie kepeteng, bu berembe lemaq leq kubur. Pikiran seperti nike, mikir, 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 ngoneq-ngoneq, ngoneq-ngoneq aten tebareh jarin zikir. Pelungguh melalo tipaq bangket, boyen teq bangket de, masya Allah, sepengengat bangket pelungguh. Kuase Allah Taala unin temikir. Sugul keleman dalem tian inaq kendaraq ape-ape bu kejauq kepeng serupie, tangkung selembar, beras setolang, ndaraq bu jauq leman dalem tian inaq. Bu nani alhamdulillah kelueq bangket. Kuase Allah Taala. Berpikir-berpikir seperti nike, lama-lama ngoneq-ngoneq akan mewarisi zikir. Ie kene ke tiang nike. Pelungguh melampaq, pelungguh bau siq nyerminan, pelungguh bau bedengah, pelungguh masih sehat, pelungguh masih tao lampaq, pelungguh masih bau bedait kance bayi baloq. Mikir, sai ican selapuq nike, selapuq leman Allah Subhanahu wa Taala. Berpikir seperti nikelah yang akan mewarisi zikir. Lamun te ndeq berpikir, sulit terjadi dengan zikir. Sulit, jamaah sami. Harus kita awali dari berpikir. Zikir yang lahir dari pikir, itulah zikir yang melekat dalam latifatul qalbi. Zikir berdasarkan renungan, pikiran, nikelah seakan mendarah daging. Laguq lamun zikir karena bembeq mate, sampi tegorok, uli tutuq bembeq, tutuq zikir no bareh. Tidak berbekas. Ya, masa. Beda niki. Bau te amalan kire-kire, teberajah sekediq demi sekediq untuk menjadikan diri menjadi orang yang selalu berpikir, berpikir. Pokok ndaq ndeq mikir, wah. Makanya bembeq, ndeq wah kene la ilaha illallah. Ndeq tao ni, karena ndeq bedoe pikiran. Manuk, ndeq zikir maraq tiang pelungguh. Kenapa? Ndaraq pikir. Ndaraq otak, bahasa kasar sih. Tiang pelungguh makanya, ie taoq lebih, ie taoq mulie tejari manusie panjak Allah, lebih mulie kance satu hewan. Padahal manuk bae baun boye malaikat, laguq tiang pelungguh lebih mulie kance manuk. Ape sebab? Karena akal. Karena pikir. Bahkan manusie panjak Allah Taala, kelas nabi-nabi, kelas rasul-rasul lebih mulie leman malaikat. Napi sebabnya? Karena lueqan ibadah? Tidak, lueqan ibadah para malaikat. Ndeqn putus ibadah para malaikat. Laguq para nabi-nabi sebagai manusie lebih mulie. Napi sebabnya? Karena punya pikir. Nike saran hebat, saran berpikir. Lamun te bandingan kehebat kance manuk, bahkan kance beberes pun ado lueq tat kalah. Coba beberes sifat tawakal neno kalah. Mbe-mbe laiq saran beres ndeq nuah pusing pete dompet. Mbe lain lampaq ni. Ndeq nuah pikiran sangu aiq saran beres. Papah no kalah te. Tapi tetep tiang pelungguh sami lebih mulie kance beres. Ape sebab? Nie ndeq bedoe pikir. Bembeq, satu hewan, sampi, masya Allah, baun boye saq ndeq teboye siq tiang pelungguh. Setan belis baun boye siq nie. No, siq hawas, siq tajam mata penglihatannya, siq tajam mata batinnya. Saran beres, nu taoq dengan ndeq nuah tandaq, gonggung ne, karena taoq ne orang asing ini. Sudah terdeteksi dia. Tapi tetep tiang pelungguh lebih mulie karena bedoe pikir. Sampi bembeq jauh lebih kuat kance tiang pelungguh sami. Saran sampi, mbe taoqn tindoq sampi, masya Allah, lebaren. Ie taoqn nae, ie taoqn tedem saran sampi. Laguq sehat-sehat diriq. Tapi tetep tiang pelungguh lebih mulie karena bedoe pikir. Jari isiq mulie leq sisi Allah adalah apabila tekadu pikiran. Makanya dijelaskan dalam hadis, "Tafakkuru sa'ah afdalu min ibadah sittina sanah." Sai saq kadu pikir nike, pikir yang bisa melahirkan zikir, sekalipun semendaq, lebih mulie kance ibadah sunat 60 taun. No, isiq hebat, isiq mulie, isiq istimewa searan berpikir nike. Makanya, tiang pelungguh apabila mele bebas, leman napi, leman wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Apabila nyeke gaweq perintah Allah, dan baik araq ateangan tegaweq perintah Allah selain karena Allah, cara adalah, tahap dasarnya adalah biasakan diri berpikir. Biasakan diri merenung. Berpikir, merenung yang bisa melahirkan zikir dalam relung ateangan tiang pelungguh saq paling dalem. Nah, apabila tuah berpikir, berpikir, lama-lama tiang pelungguh akan berzikir, dan yang di hati adalah Allah, maka otomatis saq tegaweq isiq awak nike selapuq neno adalah karena Allah. Jamaah pengajian yang dirahmati Allah, kita kembali kepada pengajian Isra nike. Isra kance Mi'raj nike adalah proses, ie langan Deside Nabi langsung beguru tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari lamun Deside Nabi jari gurun, jari mursid Allah Ta'ala langsung. Nah, setelah nike barulah Nabi ie jari guru leman sahabat-sahabat. Sahabat guru leman tabi'in tabi'in. Tabi'in guru leman tabi'it tabi'in, sampailah kepada para ulama-ulama, warasatul anbiya, sampailah kepada tiang pelungguh sami mangkin-mangkin. Semuanya nike, selapuq nike saq teguruan adalah saq baruq nike mengenal diri, taoq diri kance taoq atau kenal Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu jamaah pengajian yang dirahmati Allah dan yang tiang cintai, tentu angkaq Deside Nabi, enggaq-enggaq Nabi tican Isra kance Mi'raj. Nabi-nabi saq lain ndaraq tican, ndaraq bau, ndaraq tebeng isiq Allah, ndaraq teizinan isiq Allah gaweq saran Isra kance Mi'raj. Nike menandakan pertame bahwa Nabi adalah Sayyidul Anbiya wal Mursalin, pimpinan selapuq nabi, pimpinan selapuq rasul, atau nabi saq paling mulie, nabi saq paling istimewa adalah Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam. Buktinya, ndaraq sopoq nabi, ndaraq sopoq rasul pun selain Deside Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saq teceritat isiq Allah Taala, gaweq saran Isra kance Mi'raj. Ndeq teceritat isiq Allah Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Lut, Saleh gaweq saran Isra Mi'raj. Ndaraq, Nabi ente doang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nike menandakan napi? Ketinggian, kemuliaan Deside Nabi. Saq kedue, Isra Mi'raj nike adalah sebagai tasliyah, sebagai hadiah, sebagai pengodop-odop tipaq Deside Nabi saq waktu nike sedang berduka. Deside Nabi tebelen isiq sebiniqan, tebelen isiq bapen, sedihlah Deside Nabi. Kesedihan Deside Nabi nike diobati oleh Allah melalui peristiwa saran Isra kance Mi'raj. Napi kene, napi maknen cerite nike? Karena maknen adalah bahwa leq dunie nike napi pun model, baik hal yang bagus, baik hal yang mulie, atau hal saq biase, mesti araq doang syarat sebab. Pelungguh tican terugi, mungkin syarat sebab tican rugi isiq Allah, ye sebab te tangkat derajat. Sebab tican rugi musibah isiq Deside Allah, pelungguh sabar. Berkat nike pelungguh tejarian dengan saq sukses, dengan saq berhasil dalam kehidupan teleq baun dunie nike. Apa jage syarat sebab, kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq saq terjadi eleq Deside Nabi, syarat sebab saq sedih, tebelen ninggal dunie isiq bapen maupun sebiniqan, teobati, toat ate angen Deside Nabi isiq Deside Allah melalui peristiwa Isra kance Mi'raj. Berembe-rembe kesusah telemaq elat, ndaq tejari dengan saq putus ase, apalagi nteq mele gantung diriq teleq lolon terong. Ndaq bae sampe men, sabar. Nggih. Sebeleq-beleq penyusah tiang pelungguh, ndeqn bau tepadean kance penyusah saq bundait isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pelungguh sai mele mate, tendaraq. Pelungguh tatkale gawe ibadah sai ganggu, tendaraq. Lamun Deside Nabi nyengken sujud eleq julun Ka'bah, masya Allah, dateng Abu Jahal, Abu Lahab, pungguqan tai onte sekarung, tetimpuhan eleq kenekok. Nyengken sujud. Sujud Deside Nabi, tetimpuhan napi namanya, tai onte sekarung. Sampe Deside Nabi ndeq tao tuis leman sujud. Peneng tesilaq. Nggih. Sampe dateng Siti Fatimah. Bijen, ye tolong, ye angkatan karung nike, baruqlah Deside Nabi tuis. No ruen perjuangan, no ruen ujian, no ruen penyusah saq bundait isiq Deside Nabi. Tiang pelungguh maraq dengan wah halangit sembahyang, ndaraq. Paling jari halangit sinetron. Paling jari halangit adalah hal-hal yang bersifat duniawi. Paling saq jari halangit adalah bain. Paling saq jari halangit adalah bije jari. Laguq lamun Deside Nabi, nyawa taruhannya. Nyawa Deside Nabi yang diancam tatkala memperjuangkan agamanya Allah, agama Islam nike. Dari itulah, napi pun seberat-berat coba, seberat-berat ujian, seberat-berat penyusah saq tiang pelungguh sami alami leq bawon dunie, ndeqn bau tepadean kance saq bundait isiq Rasul sallallahu alaihi wasallam. Makanya, ndaq putus ase. Ndaq putus ase. Oh, siapa tahu sebab saq tican susah, ye siq tican kesuksesan, kejayaan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti kunci neno sabar kance sadar. Sabar kance adeq sadar. Sabar doang laguq sadar ndaraq, kurang afdol. Sadar artin sadar, nolah ujian leman Allah. Ne leman Allah, ndaq saq solah doang but paran leman Allah. Tatkala lueq kepeng, alhamdulillah. Tatkala ndaraq kepeng, bu ndeq ni alhamdulillah. Neneq tentuan sugih maupun kaya. Sehat leman Allah, sakit endah leman Allah. Idup mati nike selapuq engket saq tentuan adalah Allah. Ndaraq papah kanduq manuk doang, bu. Oh, alhamdulillah. Papah nekanduq napi namanya kangkung doang, pelentong neq piring. Bu sai ican te piring eno, sai ican te kangkung eno, senine piaq kangkung. Allah ican te rezeki searan kangkung. Ndaq teparan manuk doang, leman Allah. Kangkung pun, ande neq sebie setolang pun, ande neq gerupuk pun, endah selapuq neno amanah rezeki leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika itu yang terjadi pada diri tiang pelungguh, tatkala dait penyusah, susah pelungguh laguq mirit ngerumun ingin putus asa, apaq te kerisaq, saq te kerisaq iman. Apa siq te kerisaq iman? Ialah saq tajah tisiq Deside Nabi, adeq kuat amalan la ilaha illallah. Ie jari oat. Jaddidu imanakum, kerisaq peririq, pesolah, pekuat, pehebat iman, isiq tebace la ilaha illallah. Bayangkan Nabi, seorang Nabi dicaci, dimaki, ndeq nuah ponggoq pedang, ndeq nuah lalo demo dengan, ndeq nuah lalo rontak, ndeq nuah bales dendem. Padahal Nabi, karena imannya kuat, imannya hebat, napi pun permasalahan, dia ikhlas terima karena Allah, karena Nabi sadar, beriman, yakin, selapuq nike adalah ujian lekan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nike namanya sadar. Sabar artin tahan diri. Lamun sadar bahwa no ada adeq enget, adeq enget, no adalah ketentuan leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, Bapak Ibu? Nah, jadi buat dait penyusah lemaq lat, berembe tentan, lamun ate angen te ngerumun silaq, bace wah la ilaha illallah. Bace innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirli fi musibati wakhluf li khairan minha. Ndeq ne innalillah tebace saat naraq dengan mate keluarge, mate telang doang ndeq. Ne yen mate keluarge doang mun bace innalillah. Paren mate ndeq ne innalillah. Innalillah endah. Manuk tetelang, innalillah wa inna ilaihi. Oh, manuk kene saq miaq Allah, endah uli aneh napi saq keputusan leman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan maraq nike. Nggih. Apabila mengecewakan, apabila menyusahkan, innalillah wa bace silaq. Nggih. Nah, jadi nike amalan bacaan saq teadeqan teleq Al-Qur'an, meno endah saq teadeqan isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teq bacen tatkale dait penyusah eleq baun dunie. Napi teq amalan? Lueqan bace la ilaha illallah, la ilaha illallah, la, ike untuk mengendalikan diri. Ndaq sampe putus ase, ndaq sampe mele gantung diriq tilolon terong maraq atur tiang baruq. Ndaq sampe emosi, ndaq sampe mele bales dendem. Itulah cara mengantisipasinya, cara enteq jagaq, cara enteq pelihara ate angen nike adalah kuatan bacean la ilaha illallah, endah bacean innalillah wa inna ilaihi raji'un. Saq ketelu tajah tisiq Nabi adalah dengan cara berwudu, ngulu. Karena ie but mele bales dendem, ie but mele gedeg, ie but mele gantung diriq nike setan epe pegawean. Maka matikanlah setan nike tepiaq leman api. Maka padamkanlah api nike dengan cara pelungguh berwudu. Cobaan bae silaq. Apabila pelungguh sili, apabila pelungguh emosi, ndeq bau kendalian diriq, lalu bengulu, telang noh bareh gedeg keno. Pelungguh ibu-ibu ndeq tepatiq kemeleq de. Mele tebelian ene, mele tesewaan ene, mele tepiaqan ene. Lah, ladik keleq belongan gara-gara. Misal, coba lalu ngulu. Telang emosi, telang silinte nike. Telu wah care. Saq keempat, dengan cara membaca ta'awuz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Adeq dengah siq setan saq araq leq awak adeq lalo. Lamun sili semame telemaq bace anu, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Nggih. Meno endah pelungguh, lamun sebiniqan tesili, mele napi namanya, pelewas isiq piring, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Ie entan dengan Arab besiaq. Lamun dengan Arab besiaq ndeq saling jagur. Saq menang bareh sai saq bace, sai saq juluan bace auzubillah. Nah, ye paran diriq menang no. Lamun tiang pelungguh, lamun bejaguran, sai saq rebaq, ye kalah. Lamun dengan Arab ndeq. Sai saq juluan bace, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Nah, ye paran diriq menang. Selesai wah permasalahan. Apalagi ne bace selawat malik. Wah, aman, wah, no dame, saling kapung, wah, no. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wah, solah biar tiangan terus. No, siq molah cara dengan Arab. Coba ie entan pelungguh nggih. Coba amalan ni, baung amalan ni. Coba besiaq, kance senine bace auzubillah, kance bace selawat. Nah, inget-inget no. Murah ilmu nggih. Bace ta'awuz, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Saq kedue adalah bace selawat. Care ente kembe no? Care ente atasi emosi, sili yang susah untuk dikendalikan. Care saq kelime adalah dengan cara pindah tempat. Nyedi basen ite. Misale sopoq kamar, misale teras, taoq mele besiaq, mele gedek, tinggalan taoq no, telangan sili no bareh. No saq kelime. Saq keenem, dengan cara napi? Dengan cara boye diriq eleq kesene. Ha, syuting diriq berembe ruen muat nike sili no. Telang wah sili tu bareh. Nah niki, saq enem niki, ye ilmu saq ajah tiang eleq Mekah adalah guru tiang Maulana Syekh Doktor Muhammad Ismail namanya. Usman Zain Ali Al-Yamani, hafizahullahu ta'ala. Ie ajah ilmu saq baruq no. Saq terakhir, saq kepire jari ni, saq kepitu. Saq kepitu adalah dengan cara bersiwak. Siwak. Telang gedek cara bersiwak. Silin senine, siwak. Telang wah, silin bareh ie ndeq besiwak keno. Kan pernah terjadi di zaman Nabi dulu, sahabat-sahabat nyeken besiwak, nyeken perang ni, terjadi peperangan. Mau perang. Masya Allah, dengan kafir ni sangar-sangar, Bapak Ibu. Sementare Deside Nabi kedian kance, singkat cerite, dengan kafir kirim mate-mate. Intine pire keluiq Muhammad kance nemu. Terekeng kance. Selapuq sahabat-sahabat kebetulan waktu nike nyeken besiwak. Siwak, sikat gigi men. Kadu siwak, kadu kayuq no. Lalo tulak, lalo matur, lalo belapor jok pimpinan perang. Oh, bahaye ni. Muhammad kance sahabat-sahabat kance asaq gigi nu ni. Ni jaq ndeq te sekedar temateq laguq tatung mayit te tekaken ruen ni. Takut dia. Orang yang seemosi, segedek nike mele mateq umat Islam, gare-gare besiwak, telang, silin, burunglah terjadi peperangan. Senine saq mele garang, semame saq mele ime naeq, berkat saq boye sikat. Bu solah ruen senyum pelungguh, burung noh sili. Kalau meno nggih, itu hikmah mengamalkan sunnah Nabi. Mudah-mudahan selapuq nike bau siq amalan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bulan Rajab karing semendaq, ya, napi-napi te amalan leq bulan Rajab, lamun bau puase. Nah, ie paling berat. Puase berat saran puase, abot saran puase. Nggih. Nah, lamun tepuase sejelo leq bulan Rajab, pade kenen kance puase sebulan. Dakat setaun udah badaq batur, abot jani niniq wasilah. Araq umuman kepeng BLT. Saq kedue, te berusahe gaweq leq bulan Rajab, kuat-kuat bedoe keberkahan, tunas berkat. Allahumma barik lana fi Rajab. Neneq kaji ican, adin harte bende due kareq kaq daraq due karaq kaji, adin jari harte bende due karaq saq berkah, ya Allah. Keberkatan endeng leq bulan Rajab. Nggih, sakenen berkah no ziyadatul khair, neq ahli saq beromboq doang, ndaq bekurang. Mbe toteq tunas, leq bulan Rajab. Meno endah leq bulan Sa'ban lemaq. Sampai tenunas tipaq Allah, wa ballighna Ramadan due. Saq ketelu, teberusahe gaweq. Leq bulan Rajab nike adalah tebesedekah teroah. Mudahan dengan sebab sedekah roah, tiang pelungguh harte bende endah tican keberkahan isiq Deside Allah Taala. Nah, niki-niki wah amalan saq ringan-ringan, saq bau molah-molah silang nggih. Mudahan bisa kita amalkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ya Allah, ya ilahana wa ilaha kulli syai'in ilahan wahidan la ilaha illa anta ya Allah. Oh Allah, Allahumma ij'alna min awfari ibadika indaka hazzan wa nasiban fi kulli khairin taqsimuhu fi hadha syahrikal karim syahri Rajab wa fima ba'dahu ya Rahimu ya Rahman. Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa nawwir qulubana bi nuril iman wa nawwir wujuhana bi nuril irfan. Allahumma allimna ulumal hadis wal Qur'an. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. Sekian dan demikian, terima kasih dan mohon maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.